welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me! Okay. Poďme si zahrať Baldi's Basics and Classic Remastered Education and Learning. Let's play. Ideme si zahrať Baltika, lebo to je najlepšia hra, ktorá tu existuje zadarmo. Okay. Hi, okay. School rules, teda školské pravidlá. Nebež! Okay, fuck off. Okay, Baltik povedal, že... Meanwhile... Drž hubu, drž ústa. 8 plus 7, 15, však nie som debil. 7 plus 0, asi 7. Kamo, tie titulky ma iritujú. Dobre, drž, ústička, hej. OK, 0 plus 6, 6, 4 plus 4, 8. Čo je toto? Čo to je? Pane bože. OK, 1, 0, 2, 1. Dobre, debil. Idem, maj sa, Dovi. Dúfam, že nejde za mnou. Ide, že? Aha, čau. What's up, my man? OK, to je 8, to je 5, toto je Čo to je za príklad? No dúfam, že není za mnou. A je hovno. Dobre, maj sa, Dovi. Čau! Ja som ešte ani raz nevyhral túto hru. To je trošku také dehonestujúce. Idem sem. Soda sa mi zide. Chod do riti. Ja som debil! Ja som nechťac použil sodu. To je hovno. Chod do riti. Ja chcem výsť! No, hovno. Dúfam, že... Dobre, som sa posral. Wolky. Mega vtipné, keby to bol predo mnou, kam. Chod do riti. Normálne, ja ťa nechcem vidieť. Vezmem si ten notebook, čo som tu zabudol. To je kolo. 6, 7. Neviem, to je 11. Dobre, idem head. Počkaj, on je tu! Nie, vypadnite obaja! Chod do riti, nie, vypadni, ty červená čap... Kamo, ja viem, kde je, on je tam. OK, vypadni. Choďte preč. Idem sem. Soda! Pozeraj. Bye! Goodbye! Meanwhile... Kamo, toto je tak na hovno. Come on! Jasné, že je tam, debil. OK. Oh, hello, yeah! Čo robíš? Debil. No dobré, aspoň ďaleko. No poď, let's go. Aspoň našiel som užitočný. No konečne som dačo našiel, kámo. OK, to je počkaj. Nie, Riti, ja som sa preklikol. Dobre, to je jedno. Pome. Nie. 2, 3, 4, 5.